Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako na Viberu promijeniti jezik s engleskog na srpski i obratno. Pa da počnem. Uđete u Viber, a zatim je 3 tačke dolje, a onda u Settings, a zatim u General. Tu kliknete, pa onda u Language. Zatim idete prema dolje, kliknete na ovo gdje piše srpski jezik i gore potvrdite na štrik. I onda ste promijenili s engleskog na srpski jezik. A kada hoćete da vratite ili da promijenite sa srpskog na engleski, onda izađete iz ovoga, uđete u podešavanje, a onda u opšte, a onda u jezik. I onda idete prema gore. Kliknete na ovo gdje piše English i potvrdite gore na ovom štriku. I tada ste postavili sa srpskog na engleski jezik. To bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.